delicious, relax. Que me da el sol, no hace mucho calor. Acabamos de ver unos delfines, escuchando música. Casi nunca estoy en esta posición. Relajados. El capitán, pues siempre. Ese siempre está. Y yo casi no. Mis cojincitos. It's beautiful. In the sailing way. Estamos de la puntita de Italia, del tacón de Italia. Váyanse hasta abajo, hacia el empeine. Ese recorrido. Bravo, Lu. ¿Lo puedes dejar abajo, mi amor? ¿Ya quieres tu postre, ok? Bueno, agárrese bien. No, en la cocina. Ya nos faltan 20, eran muchas horas, 60 millas, 70. Y ahorita ya nos faltan 20. Ya. Mejor, más felicidad. Familia por el mundo. Mano a mano ti accorgi che il vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso, la bella stagione che sta per finire, ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. A mano si scioglie nel pianto quel dolce ricordo sbiadito dal tempo di quando vivevi come in una stanza, non c'erano soldi ma tanta speranza, e a mano mi perdi e ti perdo, e quello che è stato mi sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera. E no come adesso, nei sabato sera, ma dammi la mano e torna vicino, può nascere un fiore nel nostro giardino, che neanche l'inverno potrà mai gelare, può crescere un fiore da questo mio amore per te. ¿Qué estás haciendo, Lisette? Ay, estoy aquí buscando en el Facebook eventos aquí en Halloween en Crotone. No tengo ni idea. Mira, a ver cómo ves este Halloween. Mira. Pero para los niños, o sea, lo que pasa es que no íbamos a hacer nada. No quiero hacer nada. Pero ahora, ¿qué hacemos con los niños? ¿Dolcetto o cherzetto? Eso lo tienen que aprender. ¿Dolcetto o cherzetto? ¿Dolcetto o cherzetto? Vamos a ver qué hacemos con los niños. ¿Qué vamos a hacer? Hoy es Halloween. Hoy es Halloween. ¿Y qué tenemos de Halloween? Tenemos eso. Tenemos aquí arañas y uno de sangre. Vamos a ver qué hacemos para divertir y buscar el Halloween. Vámonos. Hay 3 eventos. Vedrai con il tempo lì sopra il suo viso lo stesso sorriso. Metimos a una tienda y encontramos en menos de 5 euros todo lo que ves aquí. Esto, aquí póntelo. Improvisación, todo por menos de 6 euros. Que vienen siendo. No se cambió porque traemos. Ella quiere que nada más se maquille. Ay, creo que tienen disfraces para los niños. No, pero lo venden, ¿no? No sé, vamos a ver. Y vamos. Ya llegamos al lugar finalmente. Sorriso che il vento crudele ti aveva rubato, che torna fedele, l'amore è tornato, ma dammi la mano e torna vicino, può nascere un fiore nel nostro giardino, che neanche
estas casas dan los mejores dulces. ¿Sí? Los mejores dulces. La casa de Mark dan un montón, dan como Mira, 10. Toñillo. ¡Wow! Scary. Aquí están dando dolcetto scarsetto. Dolcetto, a ver cómo se dice. Aquí dan. ¿Quieren? No. ¿Quieren ahí? No, ya. Sí, es bien. ¿Cómo? Dolcetto scarsetto. Finito dolcetto. ¿Ya tú finito? Oh, ok, buonasera, grazie. Vamos. ¿Qué estoy grabando? Oh, nos dijeron que se acabó el Ya se acabó, ya llegamos tarde. Bueno, ya vamos a buscar dónde comer. ¿Cómo se acaba? Pues el día, la noche. Italia aquí en Crotone, ya que averiguamos a dónde. Imagínense, ahora pues tenemos que terminar comiendo una pizza. Pero pues estuvimos en el lugar donde les mostramos de niños. Después caminamos toda la avenida por la vía principal y habían muchos niños vestidos y disfrazados. Hasta mis hijos, porque no sabíamos si disfrazarnos o no, pues con lo que llevamos improvisamos y pidieron calaverita. ¿Cómo se dice? ¿Dolcetto o qué? Escarchetto, como ustedes vieron. Pedimos en algún lugar, en todos nos dieron. Después tomamos fotos con otra decoración y ahora terminamos en un restaurante que decorado como Halloween y que tienen hasta precios especiales y digamos ofertas como Halloween. Y pues así se acaba la noche. ¿Les gustó Halloween en Italia? ¿Te gustó, Lu? Sí, ¿no? ¿A ti te gustó, a tú? Sí. ¿Habías terminado así, comiendo pizza? No. En la mañana, andar en la mañana, pero en la noche, como Todo el mundo. nos estaba diciendo en la noche. En la noche festejan. Y sí. Y terminamos, mira sus calaveritas y ponen, y hay gente, sí, mucha gente, el ambiente de Halloween se siente. ¿Cómo ves tú? Resumen de la noche, muy cansado, pero padre. Los italianos sí festejan Halloween. Nos vemos.